Hai Doktor Isan, peue maksud droe keuh kajak kheun keu ureuëng Aceh, kajak label ureuëng Aceh nyoe hana muphom, bangai, tungang, hana logik, gara-gara mayoritas ureuëng Aceh hana geudukung Prabowo, capres dukungan droe keuh, gara-gara mayoritas ureuëng Aceh geudukung Pak Anies sebagai capres? Ha? Bék gara-gara droe keuh ka dukung Prabowo, ha? Ka kampanye keu Prabowo, kajak boh label, kajak boh lakab keu ureuëng Aceh, bangai, tungang, hana logik, hana muphom. Nyan adalah bentuk pelecehan, bentuk penghinaan kepada mayoritas ureuëng Aceh nyang uroe nyoe keubeutulan geudukung Pak Anies. Nyang peureulée kateupeue lé droe keuh, dukung-meundukung capres nyan adalah hak individu setiap warga negara. Ha? Hak demokrasi. Maséng-maséng ureuëng berhak menentukan dukungannya, pilihannya. Jadi, peue nyang dipiléh lé gob hana hak tanyoe untuk tajak tham, hana hak tanyoe untuk tajak kheun keu gob bangai. Tajak kheun keu gob berbagai bentuk penghinaan. Ha? Tapi droe keuh uroe nyoe bak ka kampanye keu Prabowo ka kajak hina ureuëng Aceh nyang hana dukung Prabowo. Nyan kon sifeuet ureuëng nyang carông, kon sifeuet ureuëng intelektual. Droe ka kaanggap droe keuh carông. Ka katinggai Jakarta, ka le meurumpok ngon peutinggi NKRI. Ha? Sehingga uroe nyoe kaanggap ureuëng nyang tinggai di Aceh nyoe ureuëng bangai-bangai. Hana muphom politik. Ka kajak ceuramah politik, padahai kah kajak sikula kon politik, kedokteran. Ha? Nyang keu lagée nyoe jih, tajak sikula kedokteran, taceuramah politik keu rakyat. Tapeugah tu ureuëng Aceh hana muphom. Bak kapeugah kah kapike keu Aceh uroe nyoe. Peue kapike keu Aceh, kapeugah mantong laju kapike keu droe keuh, naseb droe keuh. Droe keuh lawét nyoe peutualang politik. Uroe nyan sajan Perindo, kapujoe-pujoe Hary Tanoe, ha, kabela Hary Tanoe, walaupun jih non-muslim macam kapeugét pembelaan keu Hary Tanoe. Uroe nyoe Perindo Hary Tanoe ka idukung Ganjar, ikah ka grob bak Prabowo. Ha? Droe keuh sendiri peutualang politik. Kiban cara kaneuk jok pencerahan keu gob. Kiban cara kaneuk bi saboh, peue nan jih, naseuhat keu ureuëng Aceh. Ha? Sementara track record droe keuh mantong hana jelas, hana konsisten. Nyang kapeugah lom. Ha? Masalah dukung-meundukung capres nyoe kon masalah agama. Man lhée capres nyan adalah Islam. Sementara droe keuh watée kakheun keu Pak Anies, watée kabela Prabowo, kaba ayat, kabaca ayat. Ha? Hana konsisten kapeugah haba. Ha? Nyan inan menunjukkan droe keuh seubeutôi jih, ha? Arogansi intelektual, arogansi, aléh na intelek droe keuh hana, aléh hana. Ha? Merasa diri pandai, kemudian menghina orang lain. Ha? Kapeugah lom droe keuh leubeh malem dari Pak Anies. Ha? Nyan droe ka kacok sifeuet jampok. Bék that kapeugah droe keuh keu Abu Janda, hai Doktor Isan hai. Malée teuh. Ha? Masalah kampanye, kampanye laju droe keuh. Kampanye laju keu Pak Prabowo. Mangat le geujok bonus eunteuk lé Pak Prabowo. Hana masalah. Tapi bék kapeugah droe keuh model-model Abu Janda. Malée teuh geutanyoe Aceh. Ha? Ha, jadi nyang meunan jih. Nyoe ka kajak peugah droe keuh leubeh malem dari Pak Anies. Ha? Ijih ureuëng nyang beutôi-beutôi malem hana pernah geujak peugah droe geuh malem. Ulama-ulama syik di Aceh hana pernah geujak sampaikan bak ureuëng ramé droe geuh leubeh malem dari pulan. Hana. Ulama-ulama nyan ureuëng-ureuëng tawadu. Maka uroe nyoe hana patôt droe keuh kajak peurunoe ureuëng Aceh, kajak bi pencerahan politik keu ureuëng Aceh, sementara sifat-sifat droe keuh, ha, kahina ureuëng Aceh. Aci kabayangkan uroe nyoe, padub juta droe peundukong Pak Anies di Aceh. 80% di Aceh uroe nyoe peundukong Pak Anies. Meunyoe na pemilih 3,7 juta, dan sekitar 3 juta atau 2 juta setengah nyan peundukong Pak Anies. Kabeh kahina lé droe keuh, ka kapeugah bangai dan sebagainya jih. Ha, dum na ka dosa keuh? Ka mita, ka lakée meu'ah nyan bak 2,5 juta atau 3 juta droe ureuëng Aceh nyang ka kakheun bangai lé kah. Piôh meutuwah, ka piôh. Bék gara-gara bak ka dukung capres, bak ka kampanye keu capres keuh, abéh dosa keudum ngon ureuëng Aceh. Hana meupuca pih droe keuh. Cuma hai hom nyan saran dari lôn, pendapat dari lôn. Karena tanyoe saboh gampông, karena tanyoe saban-saban ureuëng Aceh. Ha? Bék keumabé that. Silahkan ka kampanye. Lôn hana kutham hak droe keuh, pilihan politik droe. Lôn menghormati. Hormati lôn setiap pilihan politik orang lain. Lôn menghargai. Ha? Tapi bék kajak boh lakab Macam-macam keu ureuëng laén, tajak hina ureuëng laén. Nyan mantong peusan dan saran dari lôn uroe nyoe.